Ettevõtte pangakonto avamine on nüüdsest palju lihtsam, kuna seda saab teha arvuti tagant lahkumata. Teenindus käib videokõne vahendusel, kus iganes parajasti viibite ja täpselt siis, kui teile sobib. Videonõustamisele saate end kirja panna SEB kodulehelt. Pärast registreerumist võetakse teiega ühendust, et leppida kokku kohtumise aeg. Rakenduse kasutamiseks ei ole vaja midagi eraldi alla laadida. Piisab vaid nupuvajutusest. Videokõne vahendusel vastab SEB nõustajad ja võimalikele küsimustele ja aitab vormistada kõik arvelduskontoga seotud dokumentid. Dokumentide allkirjastamine käib digitaalselt ID-kaardi või mobiil-ID-ga. Seejärel saad oma ettevõtte kontot kohe kasutama hakata ja keskenduda põhilisele oma uue äri kasvatamisele.